Hello, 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 hello. Nah, aku lagi bingung nih milih-milih lucu-lucu soalnya kopi-kopian nih. Enggak. Aku lagi lihat buku, buku gambar. Aku ngeliat apa itu? Aku lupa apa ya. Ini buku stiker yang bagus banget. Tapi aku nggak beli sih. Nih lihat ada penghapus makanan gitu. Aku pengen buku stiker, tapi enggak, aku nggak mau. Aku belinya apa ya? Kalian pokoknya lihat aja. Ini buku mama aku lihat. Ini kotak makan kayaknya. Tuh, kelihatan kan aku pegang apa? Itu yang kenyoy. Bisa dihitung. Twing gitu. Tuh, pakai dompet. Tapi aku bingung dompet yang mana. Dan ini dia hasil yang aku dapatkan. Lihat ya. Tuh kan, dapat ini. Oke. Ya, lucu kan? Lucu lah. Aku mau bayar langsung aja kita ke tempatnya. Mari kita bayar ke yang kedua kalinya ke Naiso. Seru sekali. Tapi ada yang ku bingung. Tapi nanti aku kasih tahu rasanya. Ini pas aku lagi bayar. Bayarnya nggak pakai uang aku, uang Aduh, salah beli. Ada kotak pensil polos yang aku suka dekor pakai stiker. Dadah.